Ase amarieta y'ongorokwa Omweshimiwa Ensari Mache, oyokoboria obochumbe Nyaribari Church 2027, amatemu nakorekana, amatemu nagasoka, amatemu aito a form four Kenya engima. Buna inche omoraia omoke kijana ekeke korwa Gusii gekoboria obochumbe, chisukuru chiaito chia Gusii nchiakora amatemu abana baito bagakora amatemu agasoka, na Kenya engima amatemu agasoka. Lakini egatoka na chisukuru chiaito chia Gusii nchiarigererigwe mono. Chisukuru chiaito chiagakorire buya, nchikorete buya eraundi eye buna chiagakorire. Tinarora mborai bande bonsi bagosoka bakoboria nkigera chisukuru chiaito chia Gusii chiarenge chisukuru chinene, inki chikogera chisukuru chiaito chikogu onye onye kere different abana baito bakoiyerigwa ekiagera abana aba iga, abwo abana totagete bagende Singapore. Abana baito ekero bakoiyerigwa, tinarora abarai bande bonsi either bare opposition, Bare egovernment ime, gotatiga omweshimiwa Maraga naroche gagokwana yesterday igoro ye chisemi chiaito amang'ana a CCB aiga agendererete ng'a tiga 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 ng'aki agokora afix ki. Nakwanerete ekero amatemo asoka nakwanera amang'ana a Kereri Girls, nka ngatebia amang'ana principal omoprincipal o Kereri Girls amang'ana amakong'u sana. Lakini egencho ntaramanya ng'aki chisemi chigokorekana, ekero nonye gokora uchunguzi yane na analysis yane ting'ancheti gokwana borimo. Amang'ana aria abanto banyandeterete na amang'anto bakondetera babwate ebitina na esukuru ne chisukuru chinde ne chisukuru chinde chionsi pi. Igo ngoteba ng'a pole sana gochia ase esukuru ya Kereri Girls ne chisukuru chinde chionsi pi chia Gusii chiprinciple chiaito. Ekero amang'ana aya nanyakwanera ing'anchete konyora ng'a NEC, NEC eyetenerete amang'ana ya ye chisemi, iga yarigeretie chisukuru chia Gusii, esukuru yaito ya Kisii School, esukuru yaito ya Kereri Girls, esukuru yaito ya Nyambaria Boys, esukuru yaito ya Riokindo, esukuru yaito ya Embisase, esukuru yaito ya Cardinal Tunga Mosojo, chisukuru echio chionsi pi chikarigererigwa, na chisukuru chinde chionsi mpaka St Augustine Otambagari ase ase nkorukoruka, abana baito bakaiyerigwa. Timanyeti na esegi yarenge ase abanto ba NEC, igo batagete korwania omweshimiwa Migosi Ogamba ore Minister ya Education, gose na abana baito ba Gusii egencho matiang'i akoboria obopresident tibankoyerigwa abana baito torokane na abagusii na abanto abaria. Abanto abagusii intwe na abanto abasomu abanto abang'aini. Igo ngosa korwa erio tinarora abarai bachorire, eitwe omochumbe, eitwe abagabana, eitwe omo women rep, eitwe omosenator, abachumbe baito bonsi pi Kisii na Nyamira, tinarora bagokwanera amang'ana aya iga. Nabugete na nonya ebunge gegocha tinamanya gose mochumbe onde nare obangire ogochia goteba amang'ana aya iga chisukuru chia Gusii chigererigwe, abana baito igo baiyeririe abange sana. Igo ngosaba abachumbe baito, ngosaba omogabana oito, ngosaba abaseneta baito, abagabana baito bonsi Kisii na Nyamira, ki bakogenda State House gose bakogenda korigia amagena, tiga barigererie nki kiagera chisukuru chinene chisukuru chiaito chia Gusii chiankoiyerigwa, abana baito igo baiyerie. Mbarakwanere amang'ana aya baka bono, basoke ase naende batebe ng'aki nki gekogera neki yankoiyeria abana baito ba Gusii. Onye yabwate different na Migosi Ogamba ore minister ya education, nki batae gosokera tarani batebe ng'a yaya iga ere iga na iga na iga. Ekero narigirie amaoni korwa ase chisukuru chionsi pi abaibori babegete abana aba chisukuru echi chionsi pi, chiprinciple nchiakora egasi engiya na abalimu mbakora egasi engiya gosomia abana baito. Lakini abana baito ekigrade chiria baetwe, tari grade chiria bakorete amatemu, abana baito mbetete amatemu. Lakini chigrade chiria chisukuru echi abanto baria baturukana batabwati ebirasi bia ogosomera, gose korwa intwe tobwate ebirasi bia ogosomera abana baito mbarenge ebirasi ime, abana baito bakaegwa egrade chia Turukana. Achi aba abana ba Turukana bakaegwa chigrade chiaito, abana baito ba Gusii igo baiyeirie. Na abana tari ba Gusii boka bagosomwa Gusii, ntagete gosabe eserekari yaito Mheshimiwa William Ruto. Hapa Kisii sio watoto wa Kisii peke yake wanasoma hapa, iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko watu kutoka Western, iko watu kutoka Ukambani, kona zote za nchi na wanasoma hapa. Mkianguza mashule zetu za Kisii, mmeanguza watu wote Kenya mzima. Hatuwezi enda Singapore. Igo ngosabe serikali yaito ya Kenya erigererie chisukuru chiaito na abachumbe baito bonsi pi babeke amang'ana aya parliament banyabe banyete emesa banyabeke esenate bakwane chisukuru chiaito obo na obosoku obonene abana baito otofu abana baito bakorete amatemu abana bakorete gose 750 75 bakorete amatemu abana 300 bagende university abana 300 baferi igo motagete abana baito bache kogenda epikipiki buna nkogenda epikipiki lakini momanyete ng'aki tochandegete isiko aba tokogenda epikipiki ebiono bigotoita epikipiki embura egototwera ororo. Omanyete naba totasomete nari tokomenya importance ya amasomo, igo igo tomanyete abana baito ba experience obogima obo togoetera, totagete abana baito bache kogenda chipikipiki, totagete abana baito bache korikwa emeremo ase bakobera egasi bakorenda bakoria omosara obo. Igo ngosaba eserekari yaito, tiga erigererie chisukuru chiaito chia gusii naende esugume ebinto ebi iga, amatokeo ya abana baito ba gusii, abana baito ba gusii baegwe amatokeo abo. Abaibori mbaakane chisukuru fees emiaka ene. Tokoirera mwana oye omoibori ehihi, tokoirera omoibori egwae, tokoirera omwa eke omoibori eke egento atatagete ase obogima bwaye. Abaibori baito igo bachandeka bagakora chikonda abande bakarema abande bagakora chinchagu, abande bako ebonus egacha bagasomia abana babo. Kero omwana oye agoferi, ng'aki ng'aki eraba naye omoibori abaisumiwa aba baito. Ere aba naye abanto aba bane eki motenenete amatemo, ng'aki okoigurwa enkoro yago ime. Igo ngosaba abachiprinciple chiaito chionsi pi, emigosi ogambe eministry yaito ya education, na abagambi baito aba bagusii bonsi pi, basoane namang'ana aya ime gati, banyakwanere, banyabori nki gekogera chisukuru chiaito.